Ахьмадул Хьаджи шахиду къаддама рухьа фидана. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вайн хьагуш долу хӀара сагӀанаш а, хӀара рицкъанаш а даимана шаьш дохуш хиларх терра, хӀара болх беш хиларх терра, Дала гӀазот къобалдойла, хьалхара хир волуш волу Паччахь Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолуш йолу фонд ю хӀара болх беш. ХӀара рицкъанаш а тахана гӀалахь хир болуш болу бахархошна дӀакхачор долуш ду. ГӀийлачун, цомгушчун, аьтто боцучун, дуккха а доьзал болчарна. ХӀара болх хьабахьаш хила болуш болу вайн мехкан ден Рамзан-Хьаьжина, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу фонд куьйгалхо йолуш вайн мехкан нана Аймани-Хьаьжина, Дала диканца бекхам бойла, Дела реза хуьлда. ХӀара тахана хууш, ца хууш, къайлаха гучах даиман дохуш сагӀанаш ду хӀорш. ХӀунда доккху цара, хӀунда лелабо цара и болх? Дела лелабо, шайн Дела дукха а веза дела, элча дукха а веза дела, алейхиссалату вассалам, Дела элчан дош долу дела. СагӀа дохкуш хила болуш болу нах комаьрша нах бу, комаьрша нах Далла дукха безаш бу шуна. СагӀо Делан оьгӀазло дӀайойу шуна. Стигалара къинхетам бу шуна. Къинош дӀадоху шуна. Рицкъанах беркат хуьлу шуна. Бала юхатухуш ду шуна аьлла. Оцу ойланций шайн бусалба дегнаш долу дела, ойланаш йолу дела, хӀара болх хьабахьаш бу. Даггара Дела реза хуьлда, Дала диканца бекхам бойла, Дала сий дойла, Дала могушаллехь, рицкъанехь, комаьршонехь са бохийла уьш, и ала луур ду-кх вайна. Дала диканца бекхам бойла.